Va ella pa temimbo cuera, va ella pa peneco con epona. Yo tuve un buen día, amanecí bien. Bueno, con Angañamba Pota, Guaranime, página 34. Vamos a trabajar en guaraní en la página 34. Vayan a buscar a Pemoimara, fecha, lunes 24 de mayo de 2021. Va epañameta co ara. Yaikuata jina, ¿qué vamos a dar? Pregunte. Vamos a ir practicando qué es lo que digo. Ñame eta sa'cuera, vamos a dar los colores. La palabra color se dice en guaraní sa'y. Repitan, sa'y. Y cuando yo le agrego cuera, ya le pongo un plural, ya es más colores. Entonces, digan, sa'cuera. A ver, sa'cuera. Muy bien, los colores. Aikua, sa'cuera. Voy a conocer los colores. Tenemos aquí unas imágenes con colores. Ya mañana pone que apeo y pti. Va, esa ikua, ¿qué colores? Jobu, vamos a decir, yo sé que es verde, ustedes también. Y en guaraní se le dice jobu, con acento nasal. Yo cierro más mi nariz, parece que aprieto mi nariz para decir lo que es nasal. Jobu, digo normal, jobu, le agrego la jobu. Sa'yu, el amarillo se dice sa'yu. Repitan, ya habíamos dado un poquito, entonces quiero que repitan. Acá tengo la manzanita, el color rojo en guaraní es pita. Repitan. ¿Este qué color es? Azul. Y en guaraní se dice jobu, o también puedo decir shobu. Se suele usar más este, jobu. Acá penita se ve, pero son unas cuantas hojas que están del mismo color que nuestro libro en la base. Color blanco. Blanco se dice morotí. Repitan, morotí. Acá el color es gris. Se dice hung. Y el negro es hun. Digo hun. Acento nasal, otra vez cierro un poquito la nariz. Hun. Cuando el negro es un poco más clarito, le ponemos esta palabra ng y se forma el gris. Hung. Repitamos. Jobu, todo junto. Jobu, sa'yu, pita, jobu, moroti, hung. Hoy ponéis terei. Practiquen un rato eso para después hacer la tarea. Ape yaracope te imita cuña y le tenemos a una niña, jajei, ambos sa'y. ¿Qué era sa'y? Color. Ambos es que yo haga, entonces le pongo color. El color que me pidan cada globito de esta niña. Hung, que era gris. Jobu, verde, muy bien, los que se están acordando. Pita, ¿qué color es? Rojo. Sa'yu, amarillo. Jobu, ya me van a decir ustedes al pintar. Cada uno, yo no me acuerdo qué significaba. Voy a darme la vuelta en la página anterior y vuelvo a mirar nomás el nombre de cada uno para ir recordando. Por eso hay que practicar. Pita, heikoape, jobu, sa'yu, jobu, hung. Cuando apen va a pota, ya van a trabajar ya.